tu non hai capito. No, per me, per me, per me. Dai, vai, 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 vai. Alora, questa qua, alora, l'è quela che va a confesarse, no? Alora, siamo proprio a posto qua. Sì. E va a confesarse, alora el prete ghe fa: "Oh, eco, finalmente vegni pure confesional, vegni confesional, lì." Fa: "Quanti ani eo che no te te confesa più?" "Mi..." "Quanti ani atu?" Fa: "80." "Quanti eo che no te te confesa più?" "È da quando che go fato la prima comunion." "Ma ti te si un pecador de prima riga, no, no, l'è da fora, fora dal confesional." Va fora, e ciò, e el prete el pisa un cero cusì, e va soto el crocifiso, e comincia a dirghe: "Varda, ti ti si stà coi to pecadi, ti ti si stà a meterlo in croxe, varda là che corona de spine e sangue, ti ti si stà, le frustate, ti ti si stà, i frustate, e tute le man, i ciodi su le man e sui pie, ti ti si stà." A un certo punto che fa: "Scusi, don." "E el vardi che l'è drio brusarghe le bae, dopo vegna colpa mia." Bravissimo. Beh, come sta andando? Bene, bene. No, ditelo voi, è il vostro concittadino. Ne facciamo un'altra? Ah, facciamo l'ultima? No, ditemelo voi, facciamo l'ultima. Vai, vai. Beh, alora, conta questa qua, alora, l'è uno che l'è un papagal, ma l'è talmente